My, stare szoferoki. Altisheim, ôsprŏwka przi śniodaniu. Iże, chopy, jŏ to ci już mōm tak liche grace, iże ledwa poradza utrzimać ta szolka ze tyjym. A jŏ to już zaś mōm taki lichy weźrok, iże bali niy poradza ujrzeć tyj mojij szolki. No, no, jŏ tyż. Niy miarkuja blank, na kogo żech przi ôstatnim welōnku głosowoł. I jŏ blank niy widzioł żŏdnych mianōw na tyj welōnkowyj szkartce. Co padŏsz? Godej no głośnij. A jŏ, chopy, to ci mōm taki reumatyzmus, iże niy poradza sie ku wōm ôbrōcić. Jŏ ci tam je ciśniyniowiec, wiycie, mōm taki druk, iże kej ino stana, to mi sie zarozki we palicy krynci tak, iże niy poradza zrobić jednego szrita. Ja? Jŏ to poradza zrobić pora krokōw, ale nigdy niy pamiyntōm, kaj mioł pōńć. E, tam, chopy. To je wert naszego podyszłego wieku. Sōm my już zwiejkowane. No ale, chopy, niy ma jeszcze tak blank źle. Przeca mōmy jeszcze chociŏż wszyjske prawo jazdy, prŏwda?